ช่นผมบอกอ๋อคุณอยากใช้เน็ตเวิร์กจุฬาใช่ไหมครับมาร่วมสัมมนาผมก็แจกกระดาษ1 อันให้คุณเนี่ยคุณก็ใช้ได้1 ครั้งใช้เสร็จวันรุ่งขึ้นคุณมาคุณก็ใช้ไม่ได้ละอย่างนี้วันทำแพทก็เป็นสิ่งที่คุณรู้แบบปลอดภัยหน่อยคือใช้ได้ครั้งเดียวคนขโมยไปไม่ได้นะครับหรืออาจจะมีแบบ challenge response เช่นผมก็เคยคุยกันนิสิตบอกว่าถ้าคุณเรียนวิชาผมจริงนะผมบอกอะไรคุณไปคุณต้องคูณ5 บวก 7 ยกกำลัง 2แล้วตอบผมมาเด็กก็บอกอาจารย์ครับเดี๋ยวคิดไม่ทันนะครับก็ผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นสมมติเราตกลงกันก่อนนะว่าถ้าผมบอกเลขอะไรไปนะคุณต้องเอาบวก1แล้วคืนผมมาอย่างนี้นะครับข้อดีของไอ้พวก challenge response คืออะไรคือทุกครั้งที่เราคุยกันคุณเป็นใครคุณบอกคุณชื่อนี้ผมบอกจริงเหรอบอกเลข5ไปคุณบอก6ไอ้คนแอบฟังก็เฮ้ยคุยอะไรกันเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยพอถามอีกรอบเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนไปอีกล่ะนะครับก็จริงๆไอ้เจ้า challenge response เนี่ยคุณก็ใช้อยู่ทุกวันคิดว่าหลายๆท่านคงจะมีรถยนต์ที่มีรีโมทกดเปิดประตูนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่คุณเปิดประตูรีโมทรถยนต์รุ่นเก่าๆคือคนกดปี๊ดมันก็ส่งคลื่นวิทยุรหัสบางอย่างไปที่รถคุณก็เปิดคนจะขโมยรถก็ตั้งเสาอากาศ1 อันดักฟังเสร็จละเหมือนอัดเทปอะฮะเหมือนคุณอัดเทปแล้วคุณก็มาเล่นซ้ำรถยนต์สมัยใหม่ก็จะมีว่าคุณกดรีโมทปุ๊บนะครับส่งข้อมูลบางอย่างไปที่รถก็จะส่งเลขสุ่มอะไรมา1 อันแล้วรีโมทก็จะเอาเลขมาคำนวณบวกลบคูณหารแล้วก็ส่งกลับไปดังนั้นคนจะดักฟังไม่ได้อัดเทปไม่ได้พูดง่ายๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณรู้แต่เป็นโปรโตคอลอะไรบางอย่างที่แฮกได้ยากขึ้นนะครับนี้ก็หลายๆกรณีคุณก็จะได้ใช้สิ่งเหล่านี้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ทุกกรณีนี้ลองดูนี้ดีกว่าสิ่งที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือ username password นะครับลองดูแล้วทำอะไรกับ username password ได้บ้างก็เดี๋ยวผมมีคลิปวิดีโอให้ดูอันนึงนะครับซึ่งทุกครั้งที่ผมให้นิสิตดูนิสิตมักจะกลับบ้านไปเปลี่ยนพาสเวิร์ดแล้วก็มีอะไรสนุกก็คือผมก็ให้นิสิตล็อกอินส่งกันบ้านผมนะครับปรากฏว่านิสิตดูวิดีโอเสร็จปุ๊บอุ๊ยแย่แล้วพาสเวิร์ดเราห่วยแตกมากเลยกลับบ้านไปเปลี่ยนพอส่งกันบ้านลืมส่งกันบ้านไม่ได้ก็อีเมลมาอาจารย์ครับผมเรียน security กับอาจารย์แล้วผมฟิตเปรี้ยมากเลยครับผมกลับบ้านไปเปลี่ยนพาสเวิร์ดผมปลอดภัยมากแม้แต่ผมก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่คือให้ดูแล้วมักจะกลับบ้านไปเปลี่ยนพาสเวิร์ดกันนะครับต้องขอโทษด้วยพอดีวิดีโออันนี้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนครั้งแรกที่มานะครับก็คือเป็นฝรั่งทำนะครับแล้วก็มีเวอร์ชันที่พยายามให้นิสิตทำเป็นภาษาไทยแต่มันคุณภาพไม่ค่อยดีก็เลยขอวิดีโอบางอันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับทีนี้ลองดูวิดีโอก่อนก็ได้นะครับอาจจะเห็นภาพกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอันนี้หน่อยหนึ่งนะครับขออนุญาตเสียบสายนิดหนึ่งนะฮะโทษกดผิดโทษครับเดี๋ยววิดีโอนี้เก่าแล้วนะครับซึ่งทำมาตั้งแต่ปี 2004-2005 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับดังนั้นถ้าหลายๆอย่างที่พูดถึงในวิดีโอนี้ในปัจจุบันเนี่ยมันหนักกว่านั้นร้ายกาจกว่านั้นร้ายแรงกว่านั้นนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับโทษทีตะกี้เผลอไปกดปิดมันอุ๊ยเสียงไม่ออก Welcome.
I'm Scott. โอเคครับ When an attacker goes to use a password he's captured, first he must decrypt it. In today's session, you'll see how he does it and learn why it's so important to create strong passwords. To decrypt passwords, attackers choose from many different tools known as password crackers. Some are expensive commercial programs, some are free for anyone to download from the internet, and people do by the thousands. In this demonstration, I used LoftCrack 5, a commercial password cracker. LoftCrack was designed specifically to extract passwords from encrypted files. If you're an attacker, typically you would sneak onto a network, locate the encrypted password file, and then send a copy of it to yourself so you can crack it at your convenience. But LoftCrack can also be used like a wiretap. You could place it surreptitiously on a network and capture encrypted passwords traveling across the network as users log in. However you got them, once you have encrypted passwords, LoftCrack can launch a whole arsenal of automated attacks to decrypt them. For example, it performs a dictionary attack in many languages, such as German, Spanish, French, or English. LoftCrack also performs a dictionary hybrid attack. Computer users who know about dictionary attacks will garble their password so that it is not a dictionary word. For example, if your password contains the word action, you might spell it ACT10N. But LoftCrack can check for that too. If needed, LoftCrack can resort to brute force. Brute force means calculating every possible password and trying each one. It's considered the last resort because performing all those calculations is slower. But slow is a relative term. Let me explain. To encrypt your password, Windows performs a mathematical formula on it called a one-way hash. A hash is a number generated from a string of text. It's easy to go from the text to the hash, but should be impossible to look at the hash and figure out the text. That's the one-way part. But the Windows hash formula is widely known, so a password cracker can take a list of words, hash each one, and see if the result matches any of the hashed words in the encrypted file. Even a boring old Pentium 2 PC can calculate and compare hashes at a rate of almost 1,000,000 tries per second. A Pentium 4 machine can check almost 5,000,000 per second. So, if a stock PC can calculate and try millions of possible passwords per second, why do I say brute force is slow? Because a password with only 10 characters has more than 1 sextillion possible character combinations. Even burning through combinations at a rate of 5,000,000 per second, it would take around 7.5 million years for a Pentium 4 computer to try all possible combinations. And for each character you add to the password, the number of possible combinations increases exponentially. People who have calculated all the possible hashes for shorter passwords have saved the results for others to use. We refer to this as a rainbow table. By using a rainbow table, a computer gets to perform matches instead of calculations. This goes much faster, and that's why we say brute force is slow. But brute force is guaranteed effective if the attacker has enough time. Now that I've introduced you to basic password cracking concepts, let's test LoftCrack against a representative password file you might find on a Windows Active Directory server. Our test tries to track about 25 or 30 accounts. We use passwords ranging from pathetically simple to very strong. Which ones are weak and which are the strong ones? Magic LoftCrack shall reveal them all. Here's what LoftCrack looks like. I've pointed it at the file on my test machine containing the sample passwords. I'm going to start it, then leave it on the screen for 30 seconds so you can see what it does in real time. Here goes. In this right column, you can glimpse how fast LoftCrack is working. It has already cracked 3 weak passwords: golf, password, and superintendent. No matter how long the word is, if it's straight from the dictionary, LoftCrack's gonna get it. Let's jump ahead. 5 minutes later,
Loftcrack has cracked more passwords.